Miren cómo tiene el carbón ahí. Ya le quité bastante de pérdida. En la parte de abajo tenía como un octavo. Todo eso le va quitando fuerza a la motosierra. Nomás limpiándole esto de vez en cuando. Y esto es lo que he dicho en mis videos también. Qué bueno que me acordé. Revisen mis videos, ahí explico un poco más. Pero todo eso se va hacia el pistón y luego lo raya. Por eso es bueno estarle limpiando de vez en cuando eso ahí. Más traten de no... Yo le quito con un desarmadorcito, miren. Pero traten de no irse de paso hacia adentro porque pueden picar el cilindro. Entonces sí, ya se meten en otro problema. Y yo trato de jalarle hacia afuera. Hacia afuera. So, con eso nomás limpiando ya le dan más fuerza a la máquina.